Jerome B. Lasatin, 29 years old, taga 2nd Street, Purok 7, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Kakasal kang Mercy Beatrix D. Guevara, 28 years old, 320 Vanderbilt Street, Marisol Village, Angeles City, Pampanga. Kakasal na po King Virgen de los Remedios Repository Chapel, Archiepispado de Pampanga, San Jose, City of San Fernando, Pampanga, keng November 30, ngini pong banuang kasalukuyan. Kadwa po, Kenneth De Leon David, 32 years old, taga San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Kakasal kang Anteris Sevilla de la Cruz, 33 years old, taga Bagbag, Rosario, Cavite. Kakasal na po king ina ng laging Saklolo Parish, Sungay West, Tagaytay City, Diocese of Imus, keng January 5, 2024. Nung nanuman pong sumbagal, abaluyo kareting kakasal, pabalo tamo mo po, keng kiyakatamong kura paroko, kang apong Paul o daretso kay po, keng opisina ng kiyakatamong parokya. Dakal pong salamat. Maya payabak pong pasibayo kaya katamungan at tamo po king 33 Domingo ning karaniwan na panahon. Kaniting misa, kambeda ring sarili tamong kayadwanan, yabe tala po rin kaya katamong magpasalamat, dempong lekkom ning kaya katamong parokya. Pasalamat yan naman po Roberto and Angela Flores and family, Dario and Winnie Manalastas and family, Marie Chris Mandap, Adam Bray Tayag, Mr. and Mrs. Stephen Gutierrez, Lester Ocampo and family, Mr. and Mrs. Lawrence Gutierrez, Rose Henson and family, Jansen Biuya, and Ferdinand Macapagal and family. Para po king special intentions, Daddy Ernesto and Niniong, Arlene Mercado, Arnold Mendoza and family, Josie Espino and family. Para po keng Aldodang Kebaitan, Di Gerardo Canlas at Emmy Care. Quick recovery o malagwada pong kapaldanan di Remedios, Mangulabnan, Dolores Velasco, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Ferdinand Asuncion at Benigno Galang. Karempong kaladwara rin kapatad tamong minunana kaya katamu, Ricardo and Juliana Gonzalez, Vicente and Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Abel Bondok, Alan Simbul, Abel Bondok, Ireneo and Epifania Santiago, Jesus and Adoracion Canlas, Felisa Manalastas, Isabel Pineda, Isabela Ragudo, Antonio and Felicitas Santiago, at Dinganggang Maldang Kaladwa, King Pulgatorio.
Magal ka? Nanya ini? Yabe taya naman po king kapasalamatan ng Ramon and Darlene Alonso and family. Talakad tamo pongeni at makyabe tamo king dalit apamuklad.
King lagyo na ningigpa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu, Amen. ing grasya at kapayapaan ning Ginoo, manatiling parati kaya kayo. At keka, antimurin, Kaniting kayabakan miti puntamo, ban pagmasusyan tayo, ing 30 at Domingo ning karaniwan a panawon. King katahimikan, ganakantala ang ponsi siyan ding kakatamong kasalanan, lalong-lalo na karing penandid etala ginamit masalese, ding miyaliwang talento apig kalub ning Diyos kaya katamo. Mawad tamo ngayon pakalulu at sikanan king Ginoo. Yagkas tayo ngayon miyagnanagnan ing kapanisyan. magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang tuto, at kaya kayo papatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayawang kakulangan. Uli nito ipanigapuko, kan Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang Pong Santos, at kaya kayo papatad, ing panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutamo. Ing Diyos, amayupayang tutu, pakalulwa ng katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo.
Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Manalangin tamo. O Diyos, ang maganaka at malugod ming igpa, emo na ke ausan ipos nune kakaluguran. Binangdakal ing pigkatiwala mo ke kami, ing paing tungulana, ning kekang kayarian, ning katuliran at lugod. Samantalang babiye mo ke kami, ing sawog mo. Ipagkalug mo ke kami, ing grasyang magobrang kayabe mo, ban sumulong ing pakalulu at kayapan ketiking yado. Ban makyagum karing sablang Kristiyano at karing sablang magdulap keka, kambe ring tapatapuso, king pamagdalang pamikasundo at tula, king balang metong. Bustan mong abe-yabe keng maglakbe, king dalan papunta keka, o mabiye at malugod ning Diyos. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning kasebian. Ing wagas sa yasawa, ninong manakit kaya, migit yang ipalakaw laga, kesa karing perlas. Ing puso ning kayang esposo, kumpiyansaya kaya, at kapilan man, makalulu king uli na. Kabang ating biyeno, king asawa na, pawang mayak, ing daraptana, kapilan man alang marok. Alayang patugot mamabalana, ampong lienzo, lulubid yang sarili ng sinulad, at ya ing mamabal, king sarili ng imalan. Malam yalub karing kalulu, at karing atsuking pamangailangan. Ing timyas makalin lang, ing lagu kukupas. Dapot, ing babae nga ting takot king Ginu, mga tulid yang puryan. Pasalamatan niya king sablang dapat na, pangayin tuliran na, ing kagalangan, ding sabla. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Mapalad laring ating takot king Gino. Mapalad la ring ating takot, King Gino. Mapalad laring taong mamintu king Gino at mibibiye tutupad karing kayang kautusan. Mga biyahe niya king bunga ning kayang kapagalan, maging masaya ka at minawa ka biye. Mapalad la ring ating takot, King Gino. King pibale-bale mo, ingke kang asawa, mga niya king ubas sa mabunga, ding anak mo, may ngari lang sa giwang olibong tanaman, ang makapadurot, king ke kang dulang. Mapalad la ring ating takot, King Gino. Makanyan niyang mipala,
ing taong mamintuking Ginu. Ing Ginu, bendisyonan na kasa, manibat king Sion, akit mo sanang minawaya ing Jerusalem, kekaban ning biyem. Mapalad la ring ating takot king Ginoo. Pamamasang iba't, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao, Tesalonika. Kapatad, na kailangan, ing isulat ko pa, ing panahon at oras, ang mapalyari lareting bage. Uling ikayo mismo, baluyo, king ingaldo ning Ginu, kalupan ning panyatang ning mapanako. Potang sasabihan daring tao, payapa at panatag ing sabla-sabla, biglang datang ing kasiran. Ela makaligtas, uling ing panyatang naniti, kalupa ning pamiramdam ning babaeng manganak. Dapot ikayu kapatad, ala kayu king karalumduman, inya na kayu abigla ning aldo ito, adatang anting mapanako. Ikayong sabla, anak na kayo ning sala at anak ning aldo. Tamo para king dalumdum o para king bengi. Inya, sukat tamong manatiling makagising, parating makasadyo at malino pamisip. Anti ring aliwa. Ingamano ning Ginu. Salamat King Diyos. Parangalantaya po ing mayap abalita. Manatili kayo kanako, at manatili ko kaya kayo, nga naning Ginoo. Ding sa ngako mamungalang dakal. Kaluguran kong kapatad, ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka ang timurin, Pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Mateo. ligaya kaya ka, o Ginoo. Jesus selita na iting talimhaga, karing kayang alagad. Ing kayarianing banwo, apakiwangis mekaniti, ating taong maglakbe, king marayong lugal. Bayo ya menulakan, inawos na laring kayang ipus, at penibala na karela, ing kayang pibandyan. Ing balang metong karela, likwa na naning waltang pilak, agpang king kayang gelingan. Ing metong, likwa na naning 5,000 pesos, ing kadwa, 2,000 pesos, at ing 3,000. Kaibat nalang ayn trigareti, mekone. Kanita mo rin itang tinanggap 5,000 pesos,
Pemuhuna nala ring kwalta at apadobli nala king pakinabang. Makanyan mo naman ing depatana nitang tinanggap a 2,000, apadobli nala ding tinggap na. Dapot itang ipus at tinanggap 1,000, linwalya at kinulkul king gabun. Karinala selikot ding kwalta ning keyang amo. Kalabas ning makabang panahon, ing amo ding ipus areta, migbalik ya at may nyawad yang kwenta, tungkol karing alagang peniwala na karela. Ing ipus at tinanggap 5,000 pesos, di natangya, sinabi na, Ginoo, likwananan nyo ko pong 5,000 pesos. Lawan nyo, mika pakinabang kong aliwang 5,000 pesos. Oreni po, ngana ning amo na kaya, masanting, salamat king sipagan mo't katapatan, antina ning apaniwalanda ka, karingan tikareting alaga, asahan mo, ipaniwala ko lake ka, ring lalong mga ragul alaga. Mekeni, makisulu ka kanako. Kaya ba't nanita, di natangya naman ing ipus at tinanggap a 2,000 pesos nga na. Likwananan nyo ko pong a 2,000 pesos. Albenyo, oreni po, ring a 2,000 pesos, ameging pakinabang ko, nga na ning kayang amo. Masanting, salamat king gelingan mo't katapatan. Antina ning apagkatiwalanda ka, karingan tikareting alaga, mekeni at makisulu ka kanako. Di natangya naman ng ipus ami panibalan 1,000 pesos. At nga na, balo ko po Ginoo king maigpit kayo, pupupul kayo king eyo tenam, papalot kayo king eyo silbagan bini. Uli na niyan, migaganak ako, inya selikut kula king kulkul dingke kayong salapi. Oreni po ring perayo. Alakang kwentang tao, tiktaka katamad, nga naningamo na kaya. Balo mo palang pupupulko king eko tenam, at papalot king eko pipagalan. Bakit emula bildog mo man, ding pera ko king bangko, banking pamagbali ko. Emusa ing asubli mula, nune mika interes lamu man sana. Ngeni kwanan yula ring kwalta kaya at ibiyayula king mika pakinabang 5,000 pesos. Uling ingatina, mirinan niya pang lakwas, agpang king at maging anggaking maging labis-labis ingat tsukeya. Dapot itang ala, pati na itang dita ka tsukeya milakopa. Tungkol naman kening alang kwentang ipos ay ni, yugseye king karalumduman king luwal. Ban ka rin, manangis siya at mitigis ayipan. Kaluguran kong kabatad, ing maya pabalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Misan po ating kung aramdaman na aduang talaturu, linabas siya ing metong karing karelang estudyante at mig-comment siya ing metong nga na. Nga na, ining anak ay ne, o ba't alayang katalent-talent? Inyatang menyal bagyang talento yung apong Ginoo, matudtud diya, alayang bitasang talento. Maniwala ko po kanita, ating pong taong alang kayapan, ating taong alang gelingan, ating taong alang talento. Jesus, eya po maniwala kaniti. Uling
agpang king talimhagang dimdam tamo, ing Diyos, tatalakarana ning Panginoon, pigkaluba na katamong ang kanya-kanyang talento. Agpang king kekatamong gelingan. Ating dakal at talento, ating dimut at talento, mekad ating taong metong yamu talento. Pero atin tangang talento. Uling pigkaluba na katamo ng Diyos, agpang king kekatamong abilidad, ampon kagiwan. Bistaman po mi pagkaluban tamong talento, at tsumu naman kaya katamo, nung nanunggawan tamo, karing talentong pigkalub na ning apong Ginoo kaya katamo. Adwa pong bagi, ing posibilita mong agawa, karing talentong pigkalub ning Diyos kaya katamo. Muna, ding talentong pigkalub ning apong Ginoo kaya katamo, maliyari talang gamitan. At kabang gagamitan tala, mitatais ing kekatamong talento. Kabang gagamitan tala ring kekatang talento, lalo tamong luluwal akagiwan. Lalo lang maging magaling ding taong gagamit king karelang talento. Ang giyang megumpisa kang sintonado king pamagkanta, king Aldoldo kakapractice, king Aldoldo, kakagamit, di ka kumpiyansa ka, king kekang sarili, at lunto, ing kekang gelingan. Bigla ko po nga ganaka, dening choir, keniking bulawon, inyang dikon ko, ay Diyos ko, pamulyono nga pumper, ang giyang keng misa, pamakarine na la. O ba't kalabas ning migit pabanwa, meg-concert la. Aba, prop, nga kung makanyan kaya. Nanong milyari, may challenge lang nga na. Mig-practice noong mig-practice, ang gana ketang linwal at mitais ing karelang makasalikot agelingan. Potang gagamitan me ing kekang talento, siguradong sunlag yat sunlag, sumulong at mamunga. Pero, potang kekang talento, selikot mo, pigmaymut mo, emo ginamit, petudturan mo, mga lawang kekang talento. Ang gaketang mawala at masira kekang talento. O yan, gewa ning katlong ipos. Ulin kayang takot, ulin kayang pamikekelangan, ulin kayang kelan tiwala king kayang sarili, at ulin na ning kayang katamaran. Nanong gewa na? Kinulkuliya. Selikot na lading kwaltang pigkatiwala ning kayang amo. At inyang mibalik na ing kayang amo, at may nyawa diyang kwenta ing kayang amo, sibli na lang alang tubo. Nanong sinabi na ning amo, katamad mo, ala kang kwentang tao. Muaisiping ibaldog mo laking bangko. Bangka nito, mi katubula. Inya, nanoing milyari kayo. Mi tabi, linwalya, king kayarian, at mi parusan niya. Uling, na ginamit masalese, ing tiwalang pigkalub ning kayang amo kaya. Kaluguran kong kapatad, masanting niya pong pamikatagon iti. Bangkanita, pakalawe tala ding kekatamong sarili. Pakalawe tala ding kekatamong komunidad. Ding kekatamong pamilya. Nanupa ing talentong makasalikot. Nanupa ing gelingan ang makakutkot. Nanupa ing kagiwan magagamit. Kaluguran kong kapatad,
Anggang atintapang oras, anggang atintapang panahon, ipalwaltala deting talento. Gamitan talang masalese deting talento, emu paraking ikakayap tamo, nune paraking ikakayap ning kekatamong komunidad. At potang ginamit talang masalese ding kekatamong talento, at nebang nandala ding aliwang tao, masayayang masaya ing Diyos. At sabiyan na kekatamo, mayap a oras, kagaling mo, kabiasnan mo, talagang may abilidad ka, at masigasig at masipag. Uling ing pigkatiwala ko keka, ginamit mo. Mekeni, makisulu ka, king tula ko. Ipasyag tamo ing kakatang kasalpantayanan king Diyos, amig kalub karing kakatamong mialiwang talento. Sasalpantaya ko. King Diyos, sigpang mayupayang tuto, linalang king banwat yato, at kang Yesukristo ng anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagli king upaya ning banal Espiritu, mibait kan Santa Mariang Birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, ni pakuya king krus mete at mikutkut. Tinipaya ka rin mete, tingkatlo ng aldos sinabli ang mebye, pepay kas siya banwa, makaluklok, wananing Diyos, igpang mayupayang tuto. Iba't ka rin magbalik ya naman keti, banukum ka rin mabye ang pong menga mate. Sasalpantaya ko, king banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasubli ng miyering mete, at king bie kalanangga. Amen. Kapatad, manalangin tamo, king ginutamong Yesukristo, bantay rana katamo at ding sablang taong sumulong, king alangkupa sa tula ning igpa. Kapamilatana ning kakatamong matyagang pamangamit, karing mialiwang kagiwan, apigkalub ning Diyos kekatamo. Nga tamong manalangin, Gino, tayran mo keng sumulong king kapanaligan. Ulitan tayo po. Gino, tayran mo keng sumulong king kapanaligan. Para king Santa Iglesia, mi pagkatiwalan, king pamatatad, king pamakikasundo, ning Diyos, no karin paman, at kenuman. Ban atayid no ring sabla, painturo king ligaya ning igpa, manalangin ta king Gino. Gino, tayran mo keng sumulong king kapanaligan. Para ka ring sayantipiko, kambening karelang sabing kagiwan, para king mayap at para king marok, ban atuklasan do, ing tula ning pamanyuyo king ketawan, manalangin ta king Gino. Gino, tayran mo keng sumulong king kapanaligan. Para ka ring mimisip ing alanong silbi at alanang akarapat, ban atuklasan do, ing tula ning mika kamalayan king karelang kagiwan, manalangin ta king Gino. Gino, para ka ring ating labis-labis king karelang pamangailangan, ban atuklasan daing tula ning makabuklat apalad, apamye ka ring aliwa, manalangin ta king Gino. Gino, saupan mo king. Para ka ring atsuking upaya, ban atuklasan daing tula ning pamanyuyo, lalo na ka ring kalulong dili, manalangin ta king Gino. Gino, tayran mo keng sumulong king kapanaligan. Para ka ring sagana king kasalpantayanan at lugod, ban atuklasan daing tula ning pamiyabot king kasalpantayanan dat lugod, karing aliwa, manalangin ta king Gino. Gino, tayran mo keng sumulong king kapanaligan. King katahimikan, may papanalangin tamo, para ka rin kakatamong sariling kapagnasan. Panalangin tamo naman, ing kapasalamatan at kaedwanan ding sablang sasaw pat magmasabal, king kakatamong parokya. Ang timuri ni panalangin tala, ding bayong alal, a opisyalis,
din kay katamong mialiwang barangay, ban kanita ing Diyos ang tabayanan nala, kabang magumpisala, king karelang pamanungkulan at kasuyuan. Tanggapan na sa aning Diyos ing kapasalamatan, din kay katamong lectors, ampon commentators, king kay katamong parokya. Antimuri ning kapasalamatan di Roberto at Angela Flores, Dario at Winnie Manalastas, Marie Chris Mandap, Adam Bray Tayag, ding miyasawang Stephen Gutierrez, Lester Ocampo, ding miyasawang Lawrence Gutierrez, Rose Henson, Jansen Viuya, Ferdinand Macapagal, at ding miyembro ding karelang pamilya. Panalangin tala ding hanggang kapatid tamong magmasusi kingaldo dang kebaitan, lalong-lalo na di Gerardo Canlas, Emmy Kerr, Amponi Beth Asuncion. Ipagkalub na sa aning Diyos, ing masipit dang kaedwanan di Ernesto at Nene Ong, Arlene Mercado, Arnold Mendoza, Josie Espino, kambeding karelang pamilya. Pagkalubano sanang lubos akapaldanan ng Ginoo, ding hanggang kapadatang masakit, lalong-lalo na di Remedios Mangulabdan, Dolores Velasco, Perry Deirit, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Ferdinand Asuncion, Benigno Galang, Aurora Bautista, Emiliano Cunanan Jr., at ipagkalub na sa aning Diyos ing kaedwanan ding pamilyang Bautista. Yulino sana king kayarian ng maligaya, ding hanggang kapatid tamong mayamo na biye, lalong-lalo na ding kaladwari Ricardo at Juliana Gonzalez, Vicente at Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Abel Bondok, Alan Simbul, Abel Bondok, Irineo at Epipania Santiago, Jesus at Adoracion Canlas, Felisa Manalastas, Isabel Pineda, Isabela Ragudo, Antonio at Felicitas Santiago, Presi Santiago, Yamong Aris de la Cruz, at ding maldang kaladwa, gaganakan tamot ipanalangin, kay kabaning bulan ning Nobyembre, ipanalangin talangan king Ginoo. Ginoo, tayran mo keng sumulong, king kapanaligan. Panalangin tamo naman, ing kapasalamatan at kaidwanan, ding miyasawang Ramon at Darlene Alonso, at ding miyembro ding karelang pamilya. O Ginoong Yesus, ding bini ring kekang kalam amitanam karing pusumi, daragulat, mamukadkad, ban mi kamaragul kang pupul, ibat karing kekang talasuyo at kakaluguran. Manatili kang kayabemi, ban lalong maging mabungayng biyemi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kako at ingkay kayong daon, ingkay katamong kapagnasan na pasulungan, ing mialiwang talento, apig kalub ning Diyos kay katamo, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. King ikapuri at ikalaganing kayang lagyo, King kaya katang kasaslala at mabilog ng Santa Iglesia. O Ginong Diyos, deti sanang ay na yampang mi, pasulungan da ing lugod mi keka, at idalara kami king biye alang angga, itihadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya kekayo, At keka, nanti mo yat rin, nayo ring pusuyo, makayat nano king gino, pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin, o ikpa, Diyos king alang anggat lubos mayupaya. Ing sabla-sablang bage, malati at maragul, iti dapat mungan. Ing pamanaliwa ning panawun, kaleldo at kauran, pamintuana ing batas mo. Ing tao, may gawaya king kekang wangis, at may pagkatiwalan king lelangan, kambering sa blamong kapagmulalan. Ya ing maging talasuyo mo, magari king sikluban king lagyo mo, at pupurian ing kekang ligaya king sablang dapat mo, kapamilatan ng Hesus Kristong ginumi. Pupurian dako ginu, kambering sablang anghel, king karelang dalit ning tula, kabang ngaming masayang kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita, pagparalampumi, papanalan mo sa nareting ayin king aslag ding espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesus Kristo. Bayo yami daon kusang lub, king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya kaya ko, piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti iya ing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't tingapunan king waning kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binyeneng kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, amibubu para kekay wat para karing sablang tao, banketa, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanak.
Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inihangin ni gaganakan miyoig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon niya keka, iding tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misudusulu, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan mayoig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap iya king lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming papa, i Florentino, ingke kaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal king banal mong iglesia. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miye. Lalong-lalo na, ding ipanalangin mi at gaganakan kaniting misa. At ding sablang mengayamong na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan, mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing birhen na induning Diyos. Kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kekabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal na espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Ing Diyos, amig kalub kaya katamu, karing kaya katamong miyaliwang talento, sa saupa na katamu, bangkanita, pasulungan talat, papamungan deti. Kaya abe-abe tamong yaning manalangin.
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan, king panawon mi. Bangking kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kang mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Adwan tamong ngeni ing regalo ning kapayapan lalong-lalo na para karing sablang bansang migigera. O ginuming Jesucristo, sinabi karing kek ng apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kanakong kapayapan, yang babiego ke kayo. Emo sa babalikdan din ke kaming kasalanan. Nunelawan mo ing kasalpantayanan ning ke kang iglesia. At pamayapan mempon bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatiling parati ke kayo. Kaya ka antimurin, At ngeni masayatang idake king metong at metong ing kapayapan at ing gaptamo. Kapayapan kay kayungan po, peace be with you. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing nilalako, king kasalanan ning yatu. Mapalad laring mayawos magisulu, king apuna ning kordero. Ginoo, ginoyak matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas miya nga mano, kumayap na ako. Amen.
Manalangin tamo. Owig pa, sumulong kesa na king lugod kapamilataning Eukaristiyang pigmasusyan mi, king kapigaganakan kang Kristo, Jesus, aginumi, ngenit manggaman king alang angga. Amen. Luko pong pasibayo para karing kaya katamong kapabalwan. At intamo pong second collection ngeni, ding perang malikum, king mabilog archdiocese, makaparikil, king kaya katamong Bible apostolate. So, dakal salamat kareng ibiyeyu, king kaya katang second collection, ang magamit, king Bible apostolate. Yan pong daratang Domingo, November 26, itang alas 4:30 na ninggat panapon, agatanda kayong salubong, karing larawan ding mindu, ing Santo Cristo del Perdon, ampon ing Virgen de los Remedios, king panyatang na ning krusada, de penitensya y caridad, king kakatamong parokya. Alas 4:30 na po ninggat panapon, king tulid ning bisitas ning Del Pilar. Sana po, kagum ding kakatamong panalangin, king pamagdatun ning krusada, king kakatang parokya, biral ing tunay pamikakalugod, malasakit at masabal king metong at metong. O yan po ing susulong ning krusada. At atintamo pong Advent Recollection, anting metong nga parokya, ng December 2, aldoyang Sabado, alas 9 na po ning abak. I Father Josel Henson po, ing manimuna, king kakatamong Advent Recollection, ng daratang December 2, alas 9 na po ning abak. At katataulian po, pakisabi ko pong mayap, kareng mag-park, king kaya katamong parking area, kilub na ning Pisamban. Sana po istong Aldo Domingo, ilako tala din kaya katamong saken, uling isto pong Aldo Domingo at ating okasyon, din kaya katamo pong parking spaces, para la kareng sisimba. So sana po i-clear tayo yung parking area, para kareng sisimba balang Domingo at balang atimpong okasyon. Dakal pong salamat. Talakad tamong ngeni para king tauling bendisyon. Inginuman at iliya ke kayo. At keka antimurin. At mantabe ke kayo at karing ke kong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos, ingigpa ating anak, ating banal espiritu. Amen. Apag masusyantane, ing banal misa, ing misyon tamo, magumpisana. Salamat King Diyos. Maya payabak po kaya kayo man.